Aduh. Piye toh, Bang? Piye piye? Gua yang jatuh lo, yang piye piye. Aduh. Duit gua mana? Duit. Hah? Duit gua mana? Lah iki Oh iya. Abang, wong tiba kok masih inget duit. Ah, jangankan gue, tuyul aja doyan duit. Di mana orangnya? Enggak dulu, Pak. Oh iya. Ini Pak orangnya dari sore geletak aja di sini. Dari sore. Iya. Jangan-jangan dia pingsan atau orang gila. Ya kali. Bangun, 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 bangun. Woi, bangun, bangun. Maling! Maling! Maling rampok! Rampok! Maling! Ada apa? Ada apa? Ada apa? Saya ngimpi, Pak. Ngimpi. Nggih. Ngimpi dirampok, Pak. Tapi kenapa tidur di sini? Nganu mau pulang jalannya lali, Pak. Kesasar. Kesasar? Nggih. Saya boleh tidur sini ya, Pak? Boleh. Silakan, silakan. Bener, Pak. Iya. Boleh, Pak. Iya. Boleh ya? Boleh, Pak. Nggih. Loh, loh, loh. Kenapa ribuan semua, Pak? Nggak 50 ribuan aja, biar gampang dikantongin. Ah, enggak ah. Saya senang yang ribuan, biar kelihatannya banyak gitu. Bang Jos. Ya, Bang. Si Polo mana? Kok telat dia datang? Jangan-jangan nyasar loh. Kagak ah. Masa naik bis kayak nyasar? Bukan, nah kita yang naik sepeda bisa sampai duluan. Dia naik bis masa belakangan. Jangan-jangan macet, Bang. Lu jangan liatin duit, keamanan gua lu jaga dong. Iya, Bang. Pokoknya beres, Bang. Bun. Saudara mau apa? Nganu, mau mencari Bang Mamat. Oh, saudara salah alamat. Di sini bukan Bang Mamat. Loh, katanya Moncos Bang Mamat di sini. Salah. Di sini bukan Bang Mamat. Iya toh Moncos iki. Ngasih alamat kok salah. Lah kalau begitu alamat ini salah toh, Pak? Memang ini alamat di sini. Loh, kalau gitu Bang Mamat di dalam no. Mungkin juga. Silakan masuk. Nyuwun sewu, Pak. Pintu dempet. Nah. Jos! Wah, Edian, tak goleki. Anu, aku terlambat, jalannya macet loh, Jos. Lama amat sih lo. Wow, macet toh. Ada apa ini, Pak? Kalau bicara dalam gedung pelan-pelan ya, Pak. Nggih, Pak. Bang, Lu ngomong kenceng-kenceng, lu kira hutan nih. Ah. Masih ya? Permisi. Gimana? Aman? Ayo, Bang. Aman. Aman, aman, Bang. Ya udah. Gimana? Aman? Aman, Bang. Oh, enak aja lo ngomong aman. Jangan lu bang, jangan keluar lu bang. Biar ayah cek dulu bang. Hah? Saudara bawa golok ya? Bukan pak, bisul pak. Oh. Lo, nah lo boncengin gue ya. Kok saya toh, Bang? Lo gantian. Tadi gue berangkatnya yang bonceng Bang Mamat. Sekarang lo yang bonceng Bang Mamat. Gue naik bis. Enak aja lo naik bis. Lo boncengin gue, lo ngawal gue. Ngawal bang. Iya, ntar kalau gue dirampok gimana? Wah iya, bener bang. Ya, Bang. Ayo. Ayo. Montos! Montos! Ah, bucek nih orang. Bahaya nih. Hei! Moncos, lu di belakang gue dong. Lu di belakang gue. Eh, dia ke depan. Belak, eh! Moncos! Eh, Moncos! Sini. Bodoh banget kok. Ah, gitu. Moncos, waspada lo, jaga keselamatan gua. Piye toh, Bang? Piye piye, gua yang jatuh lo, yang piye piye. Ah, aduh. Duit gua mana? Duit? Hah? Duit gua mana? Lah iki Oh iya. Abang, wong tiba kok masih inget duit. Ah, jangankan gue, tuyul aja doyan duit. Saya juga nggak begitu ogah sama duit sih bang. Lo ikut-ikut aja lo. Yang penting kita udah selamat. Iya juga ya. Bang. Wah, bang mana? Gimana, Mat? Beres. Baru aja anda datang dari bank. Ente datang. Nih, duitnya. Hitung dulu, siapa tahu kurang. Gue percaya sama lu dah. Kalau kita join, kita harus percaya sama teman kongsi kita, iya nggak? Iya. Ya, gue jalan dulu ya. Lu doain mudah-mudahan usaha kita lancar. Iya. Oh ya, ngomong-ngomong, ntar si Misar gue suruh bawa gambang kromong sama ondel-ondel yang kita beli. Lu simpen aja dulu. Nah, gue langsung ngurus order ke hotel. Besok kita ketemu lagi. Lu siapin dah tuh, bang, sama tanaman yang bakal kita sewain di hotel. Lu ngerti? Gue jalan dulu ya. Iya. Mak, sini loh. Waduh, Bang Mamat jadi korban pisani. Hah? Pisani ki apa ta, Jos? Tipu sana, tipu sini. Oh, ngapusi ta? Iya. Ada apa sih, Jak? Ngapain sih lu pakai peluk-pelukan sama lakinya si Fatimeh? Ya, Nyak. Masa pelukan sama temen nggak boleh sih? Temen? Temen apaan? Emang lu kagak punya temen lain? Ya, Nyak. Ayah kan ada kerjasama sama si Manap. Kerjasama apaan? Kongsi, patungan usaha nyewain kembang-kembang sama tanaman ke hotel-hotel. Kongsi? Lu mau kongsi sama lakinya si Fatimeh? Ah, emang ayah nggak boleh kongsi sama dia, Nyak? Ya ampun. ampun, Mat, Mat. Ngapain lu mesti kongsi sama dia? Dia itu kan lakinya si Fatime, bekas tunangan lu. Nah, kalau lu kongsi sama lakinya bekas tunangan lu dulu, sama aja lu ngedeketin dosa. Hah? Ngedeketin dosa? Iya, ngedeketin dosa. Nah, kalau lu jadi kongsi sama dia, nantinya kan lu mondar-mandir ke rumah si Fatime. Lama-lama jadi rusak tuh rumah tangga orang. Ah, nya sih suka sangka jelek aja nih orang. Ayo kan kongsi sama si Manap maksudnya untuk ngembangin usaha. Pengen nyewain tanaman-tanaman ke hotel. Ame sekalian nyewain ondel-ondel apa gambang kromong. Apa lu bilang? Nyewain ondel-ondel sama gambang kromong? Iya. Ayo barusan patungan sama si Manap beli ondel-ondel sama gambang kromong. Beli? Lu beli ondel-ondel sama gambang kromong? Iya be, maksudnya kan nanti gampang kita sewain ke hotel-hotel. Ngaco aja lu. Hotel mana yang mau nanggap ondel-ondel sama gambang kromong? Aduh, nyak suka matain semangat anak aja. Denger dulu dong. Nur, denger dulu apa kata si Mamat. Iya. Aye dengerin dah. Mat, emangnya bener ada hotel yang mau nanggap gambang kromong sama ondel-ondel? Bener, be. Nah, ayo udah pegang kontraknya. Babe tahu nggak, sekarang nih pariwisata lagi digalakin. Semua hotel-hotel pada saingan mau nanggap kesenian dari daerah-daerah buat ngibur turis. Turis? Iya, turis, pelancong bule tuh. Hah? Dia kan mau lihat Indonesia, mau lihat keseniannya dari Betawi, dari Jawa, dari Sunda, Batak, dan semuanya deh. Wah, bagus tuh. Mat, gue bisa ikutan dong main dia. Dasar buaya keromong. Nur, lu jangan ngebuaya-ngebuayain gue lu. Emang abang buaya keromong? Kagak boleh dengar suara nang ning nong. Emang gue buaya keromong? Gue juga senang kalau si Mamat demen sama gambang kromong. Babe sama anak sama aja. Nur, kalau bukan kita-kita yang bakal ngelestariin warisan budaya nenek moyang kita, siapa? Siapa lagi?